Siyathandaza sicele kuMoya Ingcwele ukuthi akhulume phakathi kwethu bese uthi nje la. Uthembekile uNkulunkulu wethu engcwele, uyiNkosi yaphakade, uyiNkosi yakho konke, nguJehova ophilayo. uNkulunkulu onjengawe akekho. Wena wehlukile. Wena uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onamandla. Awozeli, awulali. Unguye onguye. UnguJehova igama lakho. Ungomdala kunezinsuku, ungukuphila okuphakade, ungusonini nanini. Uyingcweti yomsebenzi, ubani ongafaniswa nawe uNkulunkulu? Kubo bonke oThixo akekho njengawe, wena wedwa uphakeme kakhulu, wena wedwa ungcwele, wena wedwa wembethe amandla njengengubo, wena wedwa uyafohla kuhle kwamanzi amaningi, wena wedwa uyinkosi yaphakade, wena wedwa uNkulunkulu uyise ngunaphakade, wena wedwa ungophilileyo, wena wedwa ungongcwele. Uyababazeka Nkulunkulu, uyababazeka. Nantambama sithi phakama, nzulu yefihlakalo phakama, siyehla thina imilomo yethu ikhamisile, ukuba usidlise Nkulunkulu wethu onamandla onke, ukuba usigcwalise isisu sethu ngezwi lakho. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza lonke udumo ima nomkhonzi wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Amen. Igama lenkosi iyo inqaba ophe phela khona akusiniswa akusiniswa nibongwa abantu kweli Impela baba alikho igama elihle njengelakho. Lona lodwa baba liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Linikeziwe amandla uNkulunkulu wexoxele ukuthi ngalo kuyaguqa konke. Baba wethona amandla nezilimi zonke ziyavuma ukuthi impela uJesu yinkosi. Nkulunkulu wethu ophakeme, Nkulunkulu wethu othembekile, egameni elinamandla, igama likaJesu Kristu waseNazaretha, entambama, Baba wethu onamandla, siyamemezela kule ndawo, Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu simemezela amandla, Baba leli gama, egama likaJesu Kristu waseNazaretha, ma-principalities wonke abawethengele alesigodi egameni likaJesu waseNazaretha. We proclaim and announce and declare the power egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, Baba wethu omuhle, livumele namhlanje Nkulunkulu wethu omuhle livele ngamandla alo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sakhonza Nkulunkulu wethu onamandla, nyakaza Nkulunkulu wethu omuhle, nyakaza Somandla, nyakaza Nkulunkulu ongcwele, nyakaza mlilo oqothulayo, nyakaza mlilo ohlayo, nyakaza wena ofohlayo njengokufohla kwamanzi amaningi, kewunyakaze kube kanye baba wethu onamandla egameni likaJesu waseNazaretha. Siyafafasa igazi elinamandla elikaJesu, siyafafasa igazi linamandla. Vela Somandla, vela Nkulunkulu, vela Alpha, vela Omega, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We bless your name, we worship your name in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Singashayela uJesu izandla bafethu. Sishayela uJesu. Oh, hallelujah. Asishayele uBishop. Oh, Jesus. uJesu lesikushayelayo. Hallelujah. Asishayele umfundisi uDlamini. Oh, yes, Sishayele Jesus. uJesu. Jesus. Asishayele umama Bishop. Oh, yes, Kodwa Lord. sishayele uJesu. Asishayele umpostoli. Sishayele uJesu. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Jesus. Singahlala phansi bafethu. Mhlambe angithathe lelithuba ngibingelele umfundisi uDlamini nonkosikazi wakhe ngokukhethekile, ngingakabingelela abafethu bonke, ngibonge kakhulu, ngingakakhohlwa ngibonge ithuba engilinikezwa uMoya Oyingcwele ngabo ukuthi ngime la, ngoba angimisiwe uMoya Oyingcwele, ngimiswe yibo, kodwa esebenzise bona uMoya Oyingcwele. Ngichaza kahle? Ya, ngibonge lelo thuba kakhulu, okungeyona into encane futhi kulesi sikhathi esikuso. Ngibonge futhi ukuthi uNkulunkulu abasebenzi kalendlela yokuthi sihlangane la. Ithina bekufanele sibe la vele kwasekuqaleni, ngesikhathi uNkulunkulu edala umhlaba, njengoba sake sahlangana la, kwakuvele kuyithini la besasihlangene. Laba bangekho babevele bengekho. Molweni bangcwele. Amen. Siyabonga kakhulu bafowethu, kakhulu kakhulu. uNkulunkulu engathi kanibusisa. Sibingelele bafowethu fivefold ministry yonke. Ngiyathoba kuhlonishwa amadoda kaNkulunkulu. Ngiwabona ethe watalala ehlele lalela uNkulunkulu. Namhlanje nami ngithola ithuba lokuthiwa kuzolalela uNkulunkulu kodwa kumi mina. Isimanga kwasona lesi nje. Simanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele bafethu umpostoli umfowethu uDlamini nonkosikazi wakhe. Ngifaka unkosikazi ngenxa ukuthi ubephethe uhlelo. Umphathi wohlelo uyabingelela. Mfowethu ngiyabingelela kakhulu. Siyabingelela ibandla lonke likaJesu. Ngiyacela ukuma namhlanje bafethu ngime endaweni yalo ibandla likaJesu ngoba sisonke uma sinamhlanje sisekhaya kusasa iSunday yakithi sobe sikhuluma zasekhaya kusasa ezasesontweni. Amen. Angazi kahle ukuthi bengi ngizothini la kulendlu. Nginento engiyesabayo bapostoli, indaba yokushumayela iwu2. Kukhona umlayezo ovela kuwe bese kuba khona umlayezo ovela kuNkulunkulu. Siyatholana. Umlayezo ovela kuwe yilo owulungiselelayo, ucabanga ukuthi abantu engiyakubona cishe ukuthi banje, bese ubhala. Niyangithola? Bese kuba khona umlayezo othi mawusuka la usuka khona ube blank, ube empty, uthi mawufika kubantu ungazi ukuthi uzothini. Akhuluma uMoya Ingcwele. Ngesikhathi ekhuluma uMoya Ingcwele bese uqaleke manje uthatha from umoya kaNkulunkulu, nakhona ngaqedi bese eqeda yena akunike nje leyo ntwana yokuthi nansi into edingwa abantu. Malibonge igama lenkosi. Ngixoleleni ke bafowethu, isibongo ngokaChiliza and igama lami uChiliza futhi bayazi abazana abaningi igama lami nguChiliza, isibongo ngokaChiliza ekhaya kusemandawo, ngikaniwe uMadlamini. Unkosikazi wami owokuqala angikaze ngibe naye futhi omunye, waba uyena nje unkosikazi wami wokuqala futhi owokugcina. Malibongwe igama likaJesu. Ngihamba naye ke esontweni ngibathi umambishopi, abazalwane ke bamnikeze lo gama laba ke umfundisi umngadi. Malibongwe igama lenkosi. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu. Ngiyabingelela mngami, ngiyabingelela. Ngizwe kuhlekwa la emnyango kuthiwa abefundisi bathi sukuma mngami bakubonge. Hey, adoda kithi kona futhi iwe ubingelela phela bafowethu kuhle, kodwa besihleli ndawonye sibingelelele ekuseni sekwenzela ukuthi sesikhona siphakathi kwenu. Amen. Bafethu, angazi umthetho mpostoli kunento engiyibhalela, angithi uyalazi udaba lami. Nginenkinga la bafethu, umpostoli uDlamini uyakhuluma la, inkozi uyiqede uyikhothuluze. Hey, uthi a mpostoli uyikhothuluzile, uyikhothuluzile ya, kodwa usuke ikhothula ukubona uma ukudla kuphakwe kuphakwe bese kuthiwa kufike ebhodweni akusekhona. Kodwa ke bafethu asimkholo uMoya Ongcwele. Umfowethu umthethwa, umpostoli umthethwa usemandeni, he is my son. uNkulunkulu umsebenzisa kweminye level, yabona. Kodwa angithi isikole lesi abapostoli labo bala kule ndawo abangazi onothisha, angithi esikoleni lapha kunesikhathi sokuthi. Kuphuma ingane ngalokho kusuke kuzikhathini ekuseni. Kuthiwa yini leyo nto? Break. Ningizwe kahle ke. Now angithi ngale ngasemva. Oh yeah, kuthiwa i-break eh. All right. I-recess. Kwakuthiwa kuthiwa ngulusese. Nina nisho kuno R lapho phakathi. Now ke ngesikhathi ingane bapostoli ziphuma esikoleni. Angibuya ngaphinda mina. Yazi mhlawumbe cazi ngiyadlala ngisho. Yebo. Kwaphunywa nje. Kwasho ukuthi khona umama lapha owayengisha ngisho insangu ngangibhema insangu kakhulu. Ngesikhathi ngibheke phansi avela ngishaya. Kanti kuzongena yena. Kusho kwakuzothi makubuywa kungene yena. Ngaphuma ke mina ngaphuma kuphela. Futhi isikhathi kwakuthi siyagoduka kanti kuyadlalwa kusazophindwa ngaphakathi. Ngaphuma kuphela ke. Ukuphuma kwami ke kuphela bafowethu kwangenza ngiyashumayela njalo ngijwayele ukushumayela kanjena ke abantu abaningi abangazi. Ukuphuma kwami ke bafowethu kwangenza ngaphuma ngahlangana namaNdiya. Kanti amaNdiya azongifundisa ukuhlakula ubhanana. Ngawuhlakula ubhanana wamaNdiya ngangihola u4 rand a day. 4 rand, 4 rand, 4 rand. Amaranda ayi2. I mean amarandi oponda ababili. Angithi ngangihola u4 rand. Isingisi ke ngani zakwethu kwabiza ukuthi ke ngoba India malithi yeah malikhuluma nkosi azoliphela lithi my fro she's gonna cook like a chow uyabo leyo nto enjalo kwathiwa manje lento angiyizwa kahle fanele ngithole isingisi ukwangisiza kuNkulunkulu kanti ngizokholwa ngisindiswe ekusindisweni kwami ke isingisi kuba vele into engingayazi kanti uNkulunkulu uzongiprofethe uzongisiza bafethu ehambeni kwendlela ngathola umfowethu umpostoli umthetho umpostoli umthetho ke umuntu othanda ukukhuluma isingisi kuyangisiza ke ngesikhathi ngikhuluma ethi because nami ngibe sengifaka u because kusho ukuthi mangithi because asho ngesizulu kusho ukuthi sengizwile ukuthi ubecause usho ukuthi ngayibamba ke uma ungizwa sengishintsha sengishumayela ngesingisi ungathuki ke ngithola khona la woza mfowethu ungifundele le ndaba engibhale la ngicela sishayele umpostoli isandla sesa indaba yami ke bafowethu namhlanje ebusuku. My story tonight ayizuhluka. It's not going to differ. Kahle kahle sizofunda izwi sizofunda izwi lenkosi. We are going to read the word of God. Njengalokhu bekuvele imvuselelo iqalile. As it was since the revival started. Bekufundwa izwi lenkosi. The word of God was being read. Umehluko ke wethu namhlanje, The only difference today, ukuthi kufanele sinicacisele ukuthi izwi lenkosi yini. Is just that we have to explain clearly that what is it or what is the word of God. Izwi likaNkulunkulu maselifundiwe, When the word of God has been read, ngokomthetho, normally or usually, akufanele kube sekuba khona umuntu okhulumayo emva kwayo, no one is supposed to speak after or thereafter. Ngoba siye sithi siyezwini lenkosi, Because we said we are going to the word of God. Bese sivula amaBhayibheli. And then we open the Bible. Mase sifundile iBhayibheli, Once we have read the Bible, suke sekuphelile, it is finished. Ngoba yizwi lenkosi. Because we are reading the word of Manje God. Ngenxa yabantu, Now, because of people, bayathanda abantu ukuzwa umuntu they want to hear a person. Noma sebelizwile izwi lenkosi. Even after they have heard the word of God, Bayamthanda umuntu abantu. they like and love a person. Bese ke umuntu ekhuluma ngokuthanda kwabantu. And then the person will then speak because people are expecting him to speak. Bengazwanga ukuthi izwi lenkosi lithini. They have not heard what the word of God says. Bazalwane bakule ndawo, Brethren of this place, kufanele nazi ukuthi izwi likaNkulunkulu you have to know that the word of God liphele. Liphelele. Is complete. Liwuye. It is him. Liphelele. Is complete. Liwuye. It's just God. Manifuna umuntu ke, If you are looking for a person, niyomthola umuntu. you will find and get a Kodwa person. azini But you must know for ukuthi sure izwi likaNkulunkulu that the word of God liphelele. is just complete on its own. Malibonge igama likaJesu. Glory to the Lamb of Jesus. Ngesikhathi ngihleli phansi, When I was sitting down there, bengilalele indoda kaNkulunkulu I was listening to the man of God ikhuluma. speaking, Kwaba namazwi engiwabambayo and there are words that I noted ma ekhuluma ngomuntu, when he spoke about a man, ekhuluma ngomuntu talking about a person noNkulunkulu, and about God. ukuthi uma uNkulunkulu efuna ukuvela ebantwini, That when God wants to come to people, uvela ngomuntu. he comes through a person. Iqiniso elimsulwa It is an honest truth ukuthi uma uNkulunkulu that when God uma efuna ukukhuluma nabantu, wants to speak to people, ukhuluma emntwini. he speaks to a person. Uma nigejwe uye, And if that person has missed, nigejekile. if you have missed that person, you have missed. Yingakho mathiwa ezwini lenkosi, That is why when it said we're going to the word of God, kuba umuntu you see a person ofunda iBhayibheli, reading the Bible ekhuluma amazwi and speaking the word kaNkulunkulu. of God. Malibonge igama lenkosi. Glory to Jesus So Christ. ngenxa kamfowethu uDlamini, Now, because of our brother Dlamini, ningixolele bafowethu forgive me ukuthi namhlanje that tonight inkulumo engifisa ukuyikhuluma engiyembulele uMoya oNgcwele ngihleli phansi, the message that I want to speak that has been revealed by the Holy Spirit when I was sitting down, noma ingaya kwabanye abefundisi, even if it can go to other pastors, kodwa iqonda ngqo. but it goes straight. Kodwa ke uMoya oNgcwele ngoba uyakwazi ukwenza into But because the Holy Spirit is able to do things ngendlela yakhe, in his own way, uzokwenza njalo. he will do so. Ngithe umfuthu uDlamini ekhuluma ke, When Apostle Dlamini was speaking, bengivele sengibhalile phasi uMoya oNgcwele ngitshela, I had already written down the Holy Spirit speaking to ngithi me, umuntu saying a person wakhiwa uSomandla, is formed by God, emakha ngaye, and he forms him by himself, emakhela kuye, and forming him unto himself, emakhela abantu. and making him for people. Angazi ke ngingaphinda bafethu. Can I come again? Umuntu A person wakhiwa uSomandla. is made by God. Umuntu A person wakhiwa is made, wakhiwa is formed ingqalabutho by God. The Ancient of Days. Umuntu A person wakhiwa uSomandla, is formed by the Almighty, emakha ngaye. forming him by himself. Kusho ukuthi uNkulunkulu makha umuntu, It means when God makes a person, umakha ngaye uNkulunkulu, he makes him by himself, by him God. Emakha ngaye nje, emakhela kuye. And he builds him into himself. Kufika izikhathi zobumnandi, And when good times come, zifice uNkulunkulu ekumuntu. they find God in a person. Kufika izikhathi zobuhlungu, When painful times come, zifice umuntu ekuNkulunkulu. they find a person in God. Molweni bazalwane. Greetings, church. Njalo uNkulunkulu mayezokwakha umuntu, Whenever God will make a person, akamakheli phakathi kwabantu, he does not make him among people. Umakhela endaweni yakhe uNkulunkulu yedwa, He makes him in his own place alone. zingekho inhlupheko, When there are no sufferings, kungekho ubumnandi, when there is no pleasure, umuntu engazi ukuthi kuyefika inhlupheko. and the person Not knowing that there are times which are painful. Engazi futhi ukuthi kufika ubumnandi. Knows that there are good times. Indawo osuke ukuyo A place where you are being fed. Uwe noNkulunkulu. It is just you and God. Ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma nawe, When God speaks to you, kuba namazwi aphambanayo. there are words that goes around. Kusuka izwi likaNkulunkulu lingene kuwe. There is a word of God from me. Kusuka izwi lakho lingene kuNkulunkulu. There is a word that comes from God to you and from you to God. Njalo uNkulunkulu Whenever God mayefuna ukuya ebantwini, wants to go to people, akaye ebantwini, he does not go to them. Uye emntwini. He goes to a person. uNkulunkulu God, mawungambuza, if you can ask him, yini uNkulunkulu ungaye ebantwini? why don't you go direct to people? uNkulunkulu akanayo inyama. God does not have flesh. Noma ekwazi ukuyakha inyama, Even if he's able to form the flesh, kodwa akanayo inyama. but he does not have flesh. Njalo uNkulunkulu mayakha umuntu, Always when he forms a person, umakha kahle engamtsheli ngendlela azoyihamba. he forms that person without telling him about the journey we go. Umtshela ngokuhle la eya He khona. just tells him about the beauty of where he's going. Umtshela ngokusuka la esuka He's khona. telling him that we are going to start from Kodwa here. engamtsheli ngohamba azoluhamba. He doesn't tell him what he will find along the way. Njalo uNkulunkulu mehlangana nomuntu, Always God, when he meets a person, ungathi akekho fair, it's like he's not fair. Ngoba iy'nyoka zasendleleni, Because the snakes of the journey, akasho uNkulunkulu khona iy'nyoka. God does not tell you that there will be snakes here. Akasho ukuthi khona upoison. He does not tell you that there will be poison here. Akasho khona abantu abakuzondayo. He doesn't tell you that there are people who are. Akasho khona abantu abazokubulala. He doesn't tell you that some are gonna kill you. Utshela nje ukuthi siyahamba manje. Tells you, I will go with you now. Kodwa before sihambe, Kodwa singaka before we go, uNkulunkulu uyamakha umuntu. God forms and makes a man. Akuhanjwa ungakhiwanga. You mustn't go before you are formed. uNkulunkulu akamhambisi umuntu engamakhanga. God does not let a person go before he builds the person. Before uNkulunkulu umuntu ahambe, God before a person goes, uNkulunkulu uhlala naye phansi, sits with that man down, akhulume naye talk and speak with him ngohambo about the journey engakahambi. before he starts the journey. Ngohambo He talks to him about the journey engakahambi. before he embarks on the journey. Engekho umfazi, When the wife is not there, engekho indoda mhlawumbe kuwumfazi, and when the husband is not there, if it's a wife, ukhuluma nomuntu oyedwa. he speaks to one person. Noma ningashada, Even if you can marry, akakhulumi nani nobabili, doesn't talk to the both of you. kodwa ukhuluma nomuntu oyedwa. Speaks to one person. Ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu amethembe, Because God wants a person to trust him. Naye umuntu amethembe uNkulunkulu. And the person to trust God. uNkulunkulu uthanda umethembe, God loves that you must trust him. Naye futhi akwethembe. And him, God will trust you. uNkulunkulu akahambi nomuntu engamethembi. God does not embark on a journey with someone whom he does not trust. Jesus. Hallelujah. Uma uNkulunkulu uze umuntu ethi unobizo, If you hear a person says, "I have a calling," usho ukuthi he's saying uhlale phansi he sat down noNkulunkulu, with God baxoxa, and they discussed. Baze baqe uyazi uNkulunkulu ayenzani? What God does Uma ebiza umuntu, when he calls a person, ngcono ba ngikhuluma nani nonke. It's better because I'm not speaking to all of you. Man of God, uma uNkulunkulu ebiza umuntu, When God calls a person, wenza sure he makes sure ukuthi mayezoqala exoxa nawe, ekhuluma nawe, that before he starts communicating with you, mawugqoke amasokisi, if you are putting on socks, mawugqoke isuti, if you are putting on a suit, mawugqoke icathulo, you are putting on shoes, uyakukhumula. He takes you off, Uyakukhumula he strips you off. Yonke into obokade uyigqokile. Everything you had on, Uyayikhumula. he strips that thing off, Usala unqunu. And you remain naked. Ngokolimi lasejele, According to the language of prison, uyathawusa. you are just naked. Uyathawusa. You are naked. Uphakamisa zonke izinto. You lift everything yourself. Akubheke. Ukuthi ayikho into. Searching that is there anything here? Ayikho into. Is there not a thing here Angangakwethembeli yona. which he cannot trust you because of it? Ingakho mawubizwa uThixo That is why when you are called by God, ungasheshi uhambe you must not go far kanti awumzwanga kahle. before you hear Ngoba what. mawungamzwanga kahle If you haven't heard it, uzoba uhlupho you will be troubled ebazalwaneni unto brethren oya kubo whom you are sending to emphakathini the community okuwo where you are, endaweni in the area, esizweni in the land okusho. where you are living. Hallelujah. Yes, Jesus. All right. Yes. Mfethu, sokutshela masidlala manje. Uma uNkulunkulu efuna umuntu, If God is looking for a person, akaqala kuthembe ngezinto zakhe. He doesn't first trust you with his treasures or with his things. Uqale axoxe nawe. He first communicate, discuss, talk, speak with you. Abafundi beBhayibheli The Bible readers or scholars, bayazi ukuthi uNkulunkulu they know that God, ngesikhathi ebiza uMoses, when he called Moses, iBhayibheli lithi wabonakala the Bible says he was seen esesihlahleni. in a tree. Lithi iBhayibheli uMoses waphambukela. And the Bible says Moses took a turn. Ngesikhathi ephambukela wezwa izwi And when he came close, he heard a voice likhuluma esihlahleni. speaking in the tree. Uthi uNkulunkulu kuMoses, And God says to Moses, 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 khumula. take off. Akasho ukuthi hamba uye eGibhithe. It does not say go to Egypt. Uthi khumula It says, Moses, take off ivadada zakho your ngoba sandals. le ndawo omi kuyo Because the place in which you are standing in is holy. Ngesikhathi lo ekhumula When he took off makukuthi imbadada lezi enizibukayo, his sandals, if these are sandals, ake sithi yizo, let's say these are sandals, siyeke leyana le enhliziyo yethu, and forget about that one for our hearts. Wakhumula. He took off. Ukhumulelana. Why was he taking them Ufuna off? ukuzwa kahle ukuthi uNkulunkulu emva kwembadada He wants to hear clearly that after I've taken off the sandals, lithini izwi. what is the word saying? Ungakhohlwa Don't forget ukuthi uMose that Moses, njengoba elusile nje, as he's looking after elusa izimvu, after sheep, ubefunda ukulusa abantu. he was learning to shepherd people. Nina nisuke nikhuluma uJohane bese niyasithela. It's because you talk about John and then you go over there. Uma umuntu enobizo likaNkulunkulu, When a person has God's calling, aluqali kuJohane, it does not start from John. qala kubaba noma It starts from your father and your mother. Ngesikhathi ukhula, When you were growing, phakathi kuwena this thing was inside of you. isebenze ingakasebenzi. It was working before it works. Ngesikhathi ukhula ulusa inkomo, As you were growing, lento iyakusho. these things says about you. Lento iya ayikusho ngoba soze wamukela uJesu. It doesn't talk about you because you have Lento accepted Jesus. uzalwa nayo. You are born with this thing Ngoba uNkulunkulu ekuqaleni because God in the beginning, wayevele kugcobile. He anointed you. Maningangikholwa, If you don't believe me, amazwi kaJeremiya, the words of Jeremiah, akekho umuntu ongamukela uJesu esesizalweni. there is no one who can accept Jesus. UNkulunkulu namazwi athi But God has got words that say, ungakaveli nje before you were born, ngakwazi, I knew you. ngakwenza I made you waba umprofeti. a prophet. Lo mzalwane This brethren, ngesikhathi esalwa when he was born, akazalwanga umzalwane. he was not born a believer. Mhlambe wazalwa wadla ijiki, Maybe he was born and become a drunkard ethanda amantombazana, and being a womanizer, enhlenyuka, moving up and down, kwasho ukuthi lento ingaphakathi. and only to find that this thing is Animuzwa yini esethi, Don't you hear him saying, noma ngithanda ukuthula, even if I like to get lento this thing ayingenanga ekuseni. did not come in the Before he was Lento. Now this thing, ngesikhathi ukhula when you grow kumoya, in the spirit, uyakubona he can see you, uNkulunkulu level osokuyo, the level where you are. Ake noyeka, anoyeka bazalwane You must stop indaba kaSathane. the thing of the devil. Anoke nimbeke emnyango. You must just put him there at the door bese nifunda iBhayibheli. and read the Bible. Ngesikhathi imfihlakalo ikhula, when the mystery grows, uNkulunkulu God uvumela allows into a thing ezokwenza ukhale. which will make you cry. The more you cry, ngesikhathi ukhala kakhulu, but these things pushes you the more. Usuke ungeve uphethe iFortuner. It's not because you are having a Usuke fortune. ungeve udrive iMercedes Benz. It's not because you are driving a Mercedes Benz. Usuke kwakhiwa umzimba. It is because the body is being built. Usuke ngakhiwa umoya. No, not that the spirit is being built. Into kamoya isuke seyakhiwa. The spiritual things are already finished. Seyaphela kuba umpostoli. Complete that you are an apostle. Manje kwakhiwa umpostoli wangaphandle. And now the outward apostle is being built, ukuze afane nowangaphakathi. so that he can be like the inner apostle. Lo wangaphakathi The one who's inside, akayazi nxana ndaba nenhlungu. he does not care about pain. Uyayibona. He sees pain, Kodwa anandaba. but he does not care about Kodwa it. wangaphandle. But the outer apostle, iBhayibheli ithi umuntu uyakhiwa, uyakhiwa. That is why the Bible says a person is being made. Umuntu makhiwa, When a person is formed, akakhiwa kahle. he's not built nicely. Wakhiwa ngenyembezi. He's built by tears. Nina nifunda amaBhayibheli. You read Bibles. Kuthiwa mawehlela endlini yani, That if you go to the potter's house, mawufika endlini yombumbi kwenziwa njani? when you come to the potter's house, Akuyona inganekwane lesikhuluma ngayo. it's not a story. Umuntu ongakaze angene ekwakhiweni, A person who have never came where it is to be built, ukhuluma ngezilimi agcine. he speaks in tongues and end there. Khona isikhathi esifikayo There is time that comes iBhayibheli lingafundeki, where you cannot even read the Bible. Akuthandazeki. You can't even pray. Izilimi zingasala zodwa. The tongues can remain there alone. Nazo ziyaphela. And also the tongues also can Ngoba be into finished. maseyiphambi kwakho, When something is before you, ukwazi ukuyikhuza ngezilimi. you cannot rebuke it. Isuke seyitshela ihlala phansi. It just tells you sit down Ulalele lesisimo. and listen to what is happening. Bonke laba abakholwa kahle basindisiwe. All those who are believers and Kodwa saved, thina nomthetho siyayazi lento. me and the apostle bishop, we know this thing, Ukuthi kunesikhathi that there is time sokuma of standing or umiswa stopping, isimo. and the situation will Hayi make you stop. ngokungakholwa. Not because you don't, Ungasasebenzi ivesi. and the verse does not work, Ungasasebenzi umoya. and the spirit is not working by them, Ungasasebenzi ilimi. and the tongues not work for Sekusele you. into eyodwa. Only one thing remains, Ukuthi ingqondo that the mind iyazi knows ukuthi mina ngumzalwane. I am a believer. Jesu. Niradi nina. You are good Ngoba ningabapostoli. because you are apostles, Nina nibaprofeti. you are prophets, Nina futhi nisindisiwe. and you are saved. Kodwa thina nompostoli But I and Bishop, sidlule khona we passed through this etsheni eligayayo. in a grinding stone. Leli litshe maligaya When this stone was grinding, alinandaba ukuthi umpostoli. it doesn't care if you are a bishop. Alinandaba futhi ukuthi wena umprofeti. It doesn't care if you are a prophet. Alinandaba ukuthi uyahlonishwa ehadini. It doesn't care that you are respected in this Maselifikile place. lona When it has come, liyagaya. it grinds. Akushte bahasutukuma. Jesu. Ekapaya. Le nto eniyibonayo namhlanje, What you see today, le eniyibonayo what you are seeing eGod's Ark, in God's ark, iGod's Ark God's ark akulona leli phepha, is not just this kodwa book, iGod's Ark but God's ark yile is this man. isazohlolwa. It's still going to be Ngeke ihlolwe ngamanzi It's abandayo, not going to be tested kodwa with water. isazohlolwa It's ngomlilo, going to be tested with fire inyakaziswa, and be shaken uzwe ukuthi ubani lo, and ask, what are you? uyayazi yini le nto Do you know this obizelwe which kuyo? you are called to? Uma intengentekana If you are just weak, uzolahla, you will just throw it kodwa away. babiziwe. Inkinga. Just don't care. Wathi ushilo yena. They said he has said Wathi ngeke ashiye. he will never leave us. Wathi ngeke He asilahle. will not forsake us. Lento akuyona ama-rice It's not for rice and curry. and curry. Ibiza emzimbeni. It calls in the body. Lento ibiza igazi. It calls for the blood. Ushale kuJesu. Ask from Lithi Jesus. iBhayibheli. The Bible says Wasuka ezulwini. he came from heaven Engakhisi igazi. without any blood. Kodwa wathi mayenyathela. When he steps here Uzolanda ibandla. to come and collect Wabiza igazi. and it calls for his blood. Lento ayithathwa mahala. You don't take it just for free. Ibiza igazi. It calls for blood. Lento akuyona nje yeyilimi. It's not for tongue. Lento yegazi. It's for the blood. Yeah. Kuyahayizwa la. You cry. Kuyahayizwa la. You cry Kuyahayizwa. bitterly. Uyabona uma kusemnandi. When it's nice, Abazalwane besakhipha ishumi. the brethren giving tithes. Sajabula ugide. Ugide uzuzuye emuva. He's happy, you are happy, you are enjoying. Inkosi isazofika. And the king will come. Hayi usathane. Not the devil. Inkosi isazofika. The king is yet to come. Mayingakafiki nje. When he has not come, Apostoli mayingakafiki inkosi. apostle, when the king has not arrived, Iseza. he's still coming Izobheka to check ukuthi lento that this thing, uyiyo na. are you really Thatha ukhiye weshumi. It takes the key for tithes and Bese it ithatha locks. ukhiye womnikelo. It takes the key of offering and shuts it. Bese uthi mawubheka umuntu ehamba ngeMercedes Benz. When you look a person driving a Mercedes Benz, Kumele lento uyishiye. because you must leave this thing Bese uyahamba uyozenzisa. and go and imitate. Ba right abazenzisayo. They are better those who are imitating. Akunzima kubona. It's not hard for them. Mawufuna lento ukuthi uzenzise kuyona. If you want to imitate this thing, Ilula. it's easy. Uvela ungene eSpar. You just go to Spa. Uthi mawubheka emashalofini When you look at the shelves, uthole noma yini ongayithenga. you can find anything you can Bese buy. uyayibhala uthi holy. And you write it and say holy. Once abazalwane bayibona indawo ethi holy, Once the brethren see the word holy, bayazi ukuthi ubaba they know that our Father, bese uyamuzwa naye ubaba esethi you hear also the Father saying, inkosi ingembulele. the Lord has revealed. Ushamanga hlaba. He's just telling you. Uhlulwe uhambo. He has failed the Uhlulwe journey. uhambo. He has failed the journey. Uhlulwe uhambo. He failed the journey. Bonke abantu abahlulwe uhambo All those who have failed the journey, abangafuni ukuzwa inhlungu who do not want to feel pain yale nkonzo of this service, bayayilahla. they put it aside Thathe lula. and take a simple one. Lento itestwa ngawe. It is tested by Ake you. ungitshele mpostoli. Tell me, Apostle, Uma umfazi ethi ucela imali yesinkwa, when your wife says, can you give her bread, money for bread, uthotha ayikho and find that you don't have and it, uyashumayela, and you are a preacher, uzokwenze njani? what are you going to do? Uyazi ngikhuluma iqiniso njalo. I'm speaking the Ngoba truth. angifuni ukungena kakhulu kwizambulo. I don't want to go into Aya Revelations. lapha ezwini lenkosi. We are going to the word of God. Izaga chapter number 3 verse 5. Proverbs chapter 3 verse Phelele 5. lapho nje. Just there. Uyabona ke manje baba, You see now, ukudla kukho. there is no food. Angithi uyazi ukuthi asitsheleki thina imali ezalayo wasikholwa sinisiwe. You know, we don't go to Shylocks because we are saved. Thina sinisiwe asika amashonisa. We who are saved, we don't go to Shylocks. Inzima le ngisho. Inzima. This one is difficult. Ngisho mina ukukholwa. Now, ngesikhathi singena ngamashonisa, When we go to Mashonisa, angithi imali kamashonisa ine injani? Iyazala. Iyazala. Isho ukuthi leyo mali yani. Imali kaNkulunkulu bukela ndaba fethu ngiyibonisenini. Isulumane. a Muslim, Angithi niye nithi nina uAllah. Nithini? Nithi uAllah yini? uNkulunkulu wani? Ayikho into enjalo. he Ayikho. used to say Allah is the God of the Muslim. It's nothing like that. Allah means Allah means God Almighty. usho uNkulunkulu umnini mandla onke. Allah. Allah, uNkulunkulu umnini mandla onke. God Almighty. Isulumane alikholelwa esithombeni. A Muslim does not believe in an image. uJesu ukuthi uJesu uNkulunkulu. It's just that you don't believe that Jesus is God. Liyakholwa ukuthi uyena, he is a great prophet of God. They believe that Jesus is a great prophet of God. Yena yedwa obuyayo. He's the only one who is coming. Igama likaJesu Isa. The name of Jesus, they call him Isa. NgesiArab. In Arab. Kusoma ama-Hebrews ayithi ngizithara-ke nami ukuthi singathi uJesu, singathi uAllah, size sishumayele ukuthi uAllah sothi Allah kanti khona isilumane lingakuzwa kahle ukuthi uAllah isithixo, Allah akusho njalo. Alibonge igama likaJesu. Amen. Now uma umuntu ke bafethu akhiwa uNkulunkulu, when a person is being built by God, umakha ngaye, he builds him by himself, emakhela kuye, and he builds him in him. God. Akakhi enye into. He does not build anything else. Wakhumzimba. He builds the body. Uyazi mpostoli kunento engayinothisa. You know, Apostle, there's something I noticed. Angithi ekhaya sinamakhosikazi. At home we've got wives. Kunesikhathi la khona sifela khona. There are times where we fail. Angithi sibizwe uThixo. Because we are called by God. uNkulunkulu mayesenza thina usenze sibe uNkulunkulu ekhaya. When God makes us, he made us to be God at home. Manje mawuhlulwa umfazi wakho ekhaya, if your wife overpowers you at home, kusho ukuthi ebandleni futhi ibandla lizokwehlula. Even it means even the church will rule you. Ngoba ibandla lokuqala, because the first church unkosikazi wakho, is your wife. Hallelujah. Angithi? Amen. Right. Now uma uhluleka ke la, if you fail here, ufailile. You have failed. Ingakho uNkulunkulu ekwakha wena njengobaba kuqala. That is why God builds you first as Ngoba awuyena the father. ubishop ekhaya. Because you are not a bishop at home. Ubaba. You are a father. So kufanele usebenze indima yokuba ubaba. You must work the area of being a father. Unkosikazi uyakwazi ukucela imali eno 1 million yena ebank. Your wife can ask money from you. Kodwa wena uno 10 rand. You have 10 rand and she had about 1 million in her account, but you will ask from you. Yeah, kusho unkosikazi ohlakaniphile loyo. That is a wise wife. Ngoba lo mfazi usho ukuthi uyakwazi ukwakha indlu yakhe. Because that wife is able or can build her house. Ngoba isilimi siyayidiliza. Because the foolish one destroys it. Njengoba ecela kuwena, as she asks from you, uyazi ukuthi ucela kuNkulunkulu. She knows that she's asking from God. Yes. Yes. Kusho uyabona ukuthi kwakhiwa bani? You know who is being built. Ngingadlula kule kancane. Can I go a little bit here? Ingakho baba, hey, inkinga le bafethu. Angafunde nini? Ingakho baba mangabe kubekwa ukudla. That's why a father, when food is brought, enikwa unkosikazi, and his wife gives him angasho food, enganeni. It does not say to the child, ungasho enganeni yakho ukuthi awubonge mntanami. Don't say to your baby, bless the food. Uxova izinto. You are confusing things. Ngoba umuntu osuke kulethwa ukudla ngaye kuleli khaya. Because the person in which food is brought through here, kusuke kuze ngobaba. The food came through the father. Manje ubaba kufanele abonge. And the father must give thanks. Bonga ukudla kuNkulunkulu. The food from God. Bese nikeza abantwana. And then he gives to the children. Oh. Amen. Yes, okay. Amen. Now ke bafethu, ngifuna ke sifunde ke leya ndaba leya ekeZakeni chapter number 3. Bathi labazalwane indaba engafundanga ivesi kuqala ukuthi bengifuna sikhulumele kancane ukuthi umuntu kufanele uNkulunkulu amethembe. Chapter number 3. Yazi Mama Bishop, iBhayibheli lami mfethu alinayo leya ndawo. Bozozwa kahle. Sikhuluma ngayo. Uthe baba sifunda chapter 3 Zaka. Uyangifundela. Uyabona ke le bafethu le mpostoli leso ifunda manje ambane ekhaya uyi practice. Noma ningayishumayela, noma ningayishumayela sifelile. Leke sifelile, sifelile. We have failed. Ngifuna sifunde. Bapostoli, angithi umuntu kaNkuluNkulu uma eshumayela esethenjwe uNkulunkulu, usuke uNkulunkulu emthembena ngamandla akhe, angithi? Alright, khona nizoyibona ukuthi nifeyile namhlanje. Funda. Ukumethemba uJehova. Ukumethemba, uyazi uma uthemba into efethu, ukumethemba uNkulunkulu yini ukuthemba? Trusting in the Lord. Themba. To trust. To trust. Themba. Rely on. Aw, basho kahle. Ayizwa kahle ke manje. Uyabona ukuthi isingisi lesi siyaqhubeka. Umthetho ukuthemba into emfethu. Noma ungangixosha, Even if you can send me away, ungisukele lapha ngaphandle kwekhaya lami ekhaya. You find me outside my Kodwa home. uyazi uma ngingabaleka nje ngingene ekhaya. If I run into my Ayifike ngasekho indawo esengingabaleka ngiye. There is no any other place. Iyona ndawo engiyethemba uma sengikuyona. That is the place I Ngeke trust. ngisandawo. Once I'm there, I'm Kodwa not namhlanje ebusuku But tonight, ngifuna sifunde leli verse. I want us to read this verse. Kodwa Mam Bishop ngifuna sifunde verse 1 bese siya 5. Ndodana Ndodana yami, My son, ungakhohlwa ungakhohlwa. do not forget. Uyabona nje bafowethu, umthetho wakho. yazi baba uDlamini wakho, uyakhumbula wamukela uJesu, wathi wamukela uJesu, uyazi nami angikukhumbuza kahle, mina ngizokukhumbuza ngoba ngikukhumbuza mahala. When you accepted Jesus, I want to Uyakhumbula remind into you. owawuyiyo ngesikhathi wamukela uJesu? You remember what you were when you accepted Mangingahlehla Jesus. nje ngiyoyilanda leya nto owawuyiyona ngesikhathi wamukela uJesu, If I can go back bese ngiyiqhathanisa nemanje, and compare it with ukuthi now, ngaleso sikhathi by that time wawuyihamba leya, you were walking the mhlawumbe manje uyayikhuluma. But now you are talking it. You are not walking. Ndodana yami, My son, ungakhohlwa don't forget Umthetho wakho. umthetho my law, kaNkulunkulu, the law of Kepha God. inhliziyo yakho inhliziyo yakho Your heart mayigcine imiyalo yakho. Bambe. Yabo. Nceko. Yebo. Ngikhuluma ngomuntu obizwa uThixo. I'm calling about a person who's called by God. Kufanele amethembe. He must trust, rely on. Umathembe kufiwa, Trust him even if there is death. umethembe kuphilwa. Trust him even if there is life. Ayikho ke leyo. There is nothing like that. Okunaloko singamfundela amavesi uNkulunkulu. Or then we can read verses for Khona God. masesithandaza. You see, when we Sithi pray, wena Nkulunkulu uthezwe la. we say, "You God, you said to your word." uNkulunkulu akakhunjuzwa izwi lakhe. You mustn't remind God. Uyalazi izwi lakhe. He knows his word. Wena ukhohliwe. It's just that you have forgotten. Ngakutshela uNkulunkulu wena Nkosi uthe You can imivimbo siphilisiwe. You cannot tell God that you Uthi said by the uNkulunkulu statement. uMatthew chapter 10 He says in Matthew chapter 10, lithi iBhayibheli wabiza abafundi he said he called his disciples, wabanikeza he amandla. gave them power. Akashongo ukuthi wena Nkosi mase bethandaza abafundi bathi wena Jesu uthe wasibiza wathi sinike amandla. No, bavele ba-etha. They never said, Hamba uyobabuza oPetro. "Go and ask Hamba them. uyobabuza uPawulu. Go and ask Paul." Bazokutshela sama sesafa. They tell you that we Simezwini lakhe. until we die, we forgot his word. We never forgot his law. Hey bafethu. Uyabona uma bezongibuka indaba serious. If I was gonna tell you a serious story, I'm not gonna tell you. Niyazi ukuthi medical aid. Niyazi? Iyani medical aid? What is it for? Eyokugula. Mama, Yokugada ukugula. ngicela uphakama mamfundisi ungathi ngeke usuphakamisa umkhulu kangaka esontweni. Medical aid Eyokugada ukugula. is for waiting for sickness. Kusho ukuthi umzalwane osindisiwe It means a saved believer onezwi likaNkulunkulu who has the word of God. unesikhathi He has time sokugada to watch or wait for kodwa death, futhi yena for sickness. ebeka abantu isandla And again, ethi uJesu uyaphilisa. he lays hand and says, "Jesus heals." Akabatshela abantu He does not tell ukuthi people mina nginemali engiyibekayo that I've got money which ngiyibekela I'm ukugula. putting for sickness. Oh. Bafuna ngifunde bathi angiliyeke mambishop leli verse bathi alivale. Themba kuJehova. Themba kuJehova Trust in the Lord ngayo yonke with all Inhliziyo yakho. inhliziyo yakho. But Ungencindi Ungenqindi do not lean ngokwakho on your own uqonda understanding. Mashishe yena Acknowledge him ezindleleni zakho zonke. all your ways. Kushabalase. Uma kushoda umthandazo, If prayer is short, uma kushoda ukuzila ukudla, if fasting is short, uma kushoda ukukholwa, if faith is short, kuzobavela leza zinto. Those things are going to come. Hayi. Ayinjalo leyo nto. Ayikunzima manje mama. It's difficult now. IBhayibheli bangalivala noma nini manje. They can close the Bible anytime from now. Encike yami vele udlale ngoba ngiyabezwa manje u10. Just play. Bekumnandi ngishumayela. It was nice when I was preaching. Ngasekhaya By my place, khona ikhehle ethi uHadebe there's an old man called Hadel lase Apostolic Faith Mission. From Apostolic Faith Mission. Sasihamba nalo emvuselweni sidala. We used to go with him in revivals long time ago. Kwashaya isikhathi la khona ukudla kungekho ekhaya. And there was time where there was no food at home. Nina hloni nifike kahle thina nonkosikazi ku right. You, Hloni, you came at the right time. Senidrive imoto nina. You are driving cars now. Inyama ekhaya namaqanda. You are eating meat and eggs at home. UNosiphiwe besimfunza iCoca-Cola nesinkwa esibrown. Nosipiwe was being fed coke and brown bread. Ezintabeni ngihamba ngishumayela ivangeli. When I was moving in the mountains preaching, Ngikholwa uNkulunkulu. Believing in God, Ngimethemba uNkulunkulu. Trusting God, Ngingathembi isonto. Not trusting the Ngingathembi church, umfundisi. Not trusting the Kodwa pastor, ngimazi uNkulunkulu. But knowing God, Ukuthi uNkulunkulu uzongipha ukudla. That God will give me Futhi food. ngangingakuthandazeli ukudla. And I was not praying for food. Ngangihamba nje ingane ilambile. I was walking and my child was sick, but I was trusting God Ingane izodla. That this child will Njengoba mina ngingenalutho. Even if I don't have anything, uNkulunkulu ongibizile. But the God who called me, Ngingacele esontweni. I was not asking in church. Ngingaceli kubazalwane. I was not asking from believers. Ngingakhipha ama-envelope I was esontweni. not giving Kodwa envelopes. ngangimethemba I yena. was trusting Him Owangibizayo. Who called me. Ukudla noma kungekho. Even if there's no Kodwa food, ngangimethemba when yena. I trusted Him. Lo baba wakwaHadebe. And this man from of heart, the heart of a father, Akhala ingane. These children cried, Baba ngilambile. "Father, we are hungry." Uthi ubaba Hadebe. Father Hadebe says, Ngisapheka abantu bami. "I'm still cooking, my child." Ufake amanzi Yebo. Yes, put water ebhodweni. in the pot. Amanzi njengoba etshela ingane ukuthi amanzi asezobila abantu abami ngifake impuphu. He's telling his children the water is about to boil and I will put mealie. Ayikho. There is no mealie. Akayanga kocela. Hayi. He did not go. Akazange aye kotsheleka. He did not go and Kodwa borrow. wamethemba. He trusted God Ngoba wayemazi because he knew him, owambizayo. The one who called Ngoba him. inkonzo ibiza egazini. Because the ministry calls from the blood. Thina namhlanje We today, siyasaba ukuhlekwa. We are afraid to be Ngoba laughed imizi at. esihlala kuyona sifuna ukuthi siwenze ikweletu Because the houses or ukuze sibonwe abantu. the houses we are living in, we go and Sifuna borrow. imoto ebiza kakhulu. We want big cars, expensive cars, so that people may Kodwa see. abamethembayo But those who trust him, mayechaza nobhalayo when he is, uthi banjengani he says banjengentaba they are like the mountain enjani bafowethu enjani futhi surrounded. Labo nje abamethembayo. Those who trust him, Labile ibhodwe. And the water boiled. Labile ibhodwe. The water boiled, Kodwa ukudla kukho. But there was no. Kodwa indoda kaNkulunkulu But the man of God yayimethemba uNkulunkulu. trusted God. Yathi kusathi ehamba yayothandaza yahamba yayothandaza He went and prayed esiguqweni sakhe in his place of prayer, ibika kuyise reporting to his father. yabuya enganeni He came to his children, yafika ingane zikhala found his zithi children zilambile. Saying, "We are hungry." Kubuhlungu kulo baba Painful as it kodwa was, uyamethemba uNkulunkulu. but he trusted God. Wathi engena endlini When he entered the house, esangena nje endlini when he was just entering, wathi uyezwa emnyango when he heard from the door, thule ekhaya said, "Peace at home." Umzalwane uthwele A brother, a believer Uthwele comes uplastic. with plastic bags, uthwele nempuphu ekhanda with meat wazoyithulula impuphu to come and nezinto zokupheka and things for cooking. Ibhodwe lalibile eziko And the pot was boiling. Yangena impuphu. And then the maize Kodwa came. bafethu ibandla lanamhlanje But today's church, liyakholwa lona they believe, kodwa limethembi yena. But it doesn't. trust it. Liyakholwa lo. They believe, Kodwa limethembi. but they don't trust it. Liyakholwa lo. They do believe, Kodwa limethembi. but they do not trust. Ngezinto ezincane nje Even with minor things ezenzakala emzini yethu. which happens in our house, we have forgotten. Ngokomthetho, ngoba ngikhuluma nobabudlamini labafethu. I'm speaking to Mr. Dlamini. Uma mfowethu kufika abantu kuwe, When people come to you umuntu egula, with a person sick, awunawo amazwi you don't have words. athi uma kunje, Then if it's like phuthume this, esibhedlela, run to the ngoba hospital wena because you isibhedlela, you are a hospital futhi wena and you uyikolishi. you are a college. Umuntu akaqali aye esibhedlela. A person must not start to go to Isibhedlela hospital. sokuqala The first hospital uwe. is you. Funa abantu bamazi uNkulunkulu People must know God endaweni. in the area. Abangabatholi abantwana Those who does not have bagijimele children, kuwena, they must run to you. babeke izandla, You lay hands batshele and tell ukuthi them, uNkulunkulu say, God uyamnika umuntu abantwana. can give a person Uma children. bedlisiwe, beka izandla. When Uma they are, bethakathiwe, when they are bewitched, ubabeka izandla. lay hands on them. Yonke into Everything idlule kuwe. must start from you. Before umuntu aye endaweni zakhe, If a person can go wherever they want, they must start from ngoba you. yonke into uNkulunkulu wethembe wena ngayo. And God trusts you in everything. Akekho umuntu ongabizwa uNkulunkulu No one can be called by God abe uNkulunkulu angamethembi. and then God will not trust that person. Ubona uNkulunkulu ubalekele ebantwini, If you see God running to people, kusho ukuthi anethembananga noNkulunkulu kwasekuqaleni. it means you did not trust each other from the beginning. Uma uNkulunkulu ningazange nithembane naye ekuqaleni, If you never trusted each other, you and ngeke God from the nithembane naye beginning, ekugcineni. you will not trust each other even at the end. Mana ke nceku yami futhi awuphinde ume. Angithi uyabona uma uthenjwe uNkulunkulu, You see, if you are trusted by God, abantu kwesinye isikhathi awubabizi, you don't call people sometimes ubabizele kuJesu. and call them to Jesus. Ukudlula kwakho kuleyo ndawo, Just by walking by the abantu place, babuka wena bakuthande, the people looks at you and baze they like bafise you. ngathi bangasonta nawe. You see, they just wish if I can worship. Before you say Ngenxa anything, yemfihlakalo ekuwe. because of the mystery that is in you. Yes, Jesus. Funda. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, Trust in the Lord with all your heart. ungenciki kokwakho ukuqonda. Do not lean on your own understanding. Mazise yena. Bafethu, niyayibona ke into eyenza ukuthi uNkulunkulu izinto angazenzi. You know what makes God not to do things? Animazisi. You do not acknowledge Him. Niyathandaza ngezilimi, You pray in but tongues, animazisi uNkulunkulu. but you do not acknowledge Him. Emzimbeni yethu la In our bodies here, kunama ulcer. there are ulcers. Emzimbeni yethu la In our bodies here, izinto azisebenzi. kidneys are not functioning well. Emzimbeni yethu In our bodies, amakhanda lawo ethu ayasiphatha insuku we've zonke. got headaches daily. Le khanda lisiphethe The headaches we have akulona nele stress, is not even for stress. ikhanda lamadimoni. It's just headache for Into enza demons. lento. What makes this thing? Asinaso isikhathi naye. We do not have time with Him. Yebo, Nkosi yami. Hey. Hey bafethu, yazi ngiyangizonda manje. Ngiyangizonda. You are hating me now. Hayi bafethu, aninaso isikhathi naye. You don't have time with Uyabona God. lento mathiwa singaba nesikhathi noNkulunkulu, mina ngikhuluma ngabapostoli njalo, angikhulumi naye. If we can have time with God, Bapostoli, uyazi mathiwa singayeka leya nto ye-TV. apostles, if we can stop the things for Le nto TV, yamaNdiya edlala lapha ku-TV. those Indian things that plays there, Leya nto edlala lapha ku-TV. that thing that is in TV Nale nto edlala emafonini le. and on your phones. Kusho ukuthi lesi sikhathi esispenda la emafonini. Now, the time we spend on Mathiwa our phones, singaspenda lesa sikhathi. Yabo mfethu, uma uzospenda isikhathi efonini. if you can spend time in your Noma phone, uNkulunkulu angakhuluma athi thandaza. even if God can say, Ngeke uyeke pray, ukuthandaza usakhuluma nomzali kwi-WhatsApp. you are not going to pray. You are not going to pray while you are speaking with someone in And WhatsApp. ukhuluma naye i-hour. You are speaking and you are taking an hour. Kodwa. Awuthandazi hour. But you cannot even pray for Kodwa that i-TV hour. uyibuka i-hour. But you can watch Kodwa TV for an umthandazo hour. awubi i-hour. But your prayer I-TV is uyibuka short. ama-hour. You watch TV for Kodwa hours. iBhayibheli alifundeki i-hour. You cannot read the Bible for an hour. Bakhuluma iqiniso njalo. I'm telling the Ukuthi truth. nina ninginakile. It's just that you are not. Othi sengihambile nje lwakhuluma lo muntu kanti bengemini. After I heard you say, yeah, that man talked and Ah, it wasn't me. uMoya Ngcwele. It was the Holy Spirit. Ithi bafethu uma sihamba noNkulunkulu angikhulumi nalapho. If we walk with God, Ye bafethu, uNkulunkulu sijahe too much. we are so much in a hurry. Sijahe ukuyoshumayela. We are hurrying to Uyazi preach. manginganibuza ngithi nishumayelani? If I can ask you, what is it you are preaching? Sishumayela ukwazi kwethu. We are preaching our knowledge. Asishumayela ukwazi kwakhe. We are not preaching His Ukuba sishumayela knowledge. ukwazi kwakhe. If we were preaching His knowledge, Amandla akhe. there was going to be His power in our preaching. Ebafethu, yazi yanzima indaba yethu thina esibizwa uNkulunkulu. We who are called by God, our story is so hard. Izinto zethu. We are doing our own things. Sibhizi mfundisi umngane. We are very busy. Sibhizi. We are very busy. Busy. We are busy. Pastor, mawubuya esikoleni mfowethu. Ubuya esikoleni. Ubuya nje esikoleni. When we are from school, Ubuya esikoleni fanele udla ngithi. coming from school, you must eat. Ngithi. Mawuqeda ukudla fanele uyaphi? Uyomsele. And after eating, you go to a home cell. Emthandazweni And prayer, Lord, hayi nano 10 minutes mngane. Asihlame nje half an hour. Emthandazweni. just take half an hour in prayer. No. Angikhulumi njani nani nonke. I'm not talking to all of you. Inzima indaba yethu. Our story is so Ingakho difficult. manje siyastrugglisha amashumayela And now we are struggling when we preach. ukuthi kulandwe isoni. Isoni besikhuluma kanye sithi saba. Sivele sisume isoni sibheke ukuthi ayibo. Naku ngibizo kuthiwa ngisifebe imini isifebe. We used to just speak words and say a harlot. And a harlot would just say, I am a harlot. Hamba uyobuza kubefundisi basasho ukuthi yifebe. Go and ask the pastors that do they call the name harlot in their preachings? Kuyasabeka. They are afraid Ingoba uNkulunkulu akasekho because there is no more God. kodwa khona thina. There's just us. Once abuyela kuThixo, Masesabuyela kuNkulunkulu. masangena endlini kaNkulunkulu, If we go deep in God, ushintsha umoya. if we enter the house, the atmosphere changes. And the atmosphere tells that a man of God is there. Ebafethu, hayi unegama elikhulu. Not with a big name or famous one. Mfethu, masiphuma thina mina ngaphuma egospel. I came from African gospel. Ngesikhathi ngiphuma eAfrican gospel, When I left African gospel, ngisuke ngilindwe igama elikhulu ngaphandle. a big name is waiting for me outside there. Beke langena legama elikhulu la kumina. When that big name can come to me, Sengimkhulu I'm just great. and uNkulunkulu And then God, uNkulunkulu njani? Yeah. God becomes too small. Ukhona yini umuntu ofuna ukubizwa ngomvangeli kule nsuku? Is anyone wants to be called an evangelist? No. Baba, nakufundisa. Apostles who want to be apostles. Nakufundisi abasabufuni. They don't want to be called even the pastor. Umuntu omfundisi manje umuntu omncane. When you are a pastor, you are just a minor. Ufanele mawuzohlonishwa ebantwini. When you are to be respected among people, Ufanele ube negama you must have a name, and igama elikhulu. a big name, Ungena uNkulunkulu omkhulu. without a big God. Ongidi Ngidi. babemethwe ngoThixo. They trusted God. Yibo babebizwa ngamagama. That is why they were called. Ukhona uJob Achilles. And there was Job. Ukhona uNicholas Ben. There was Nicholas Ukhona Ben. uNongidi. There was Ngidi. Hayi umpostoli. Not an apostle. EnoNkulunkulu. They were having God Engenagama. without a name. Thina sinamagama. We are having big names. Apostle Thixo. Patasila apatasa. Ushabakata. Yo. Makhulu amagama. Our names are big, Kodwa uThixo but God, makufuneka uThixo ehadini. when God is near, Akatholi. Siyabekwa imvuselelo. Revivals are preached. Kuyangena emzini yabantu. And houses are being entered. Abase Faith Mission. People from Faith Mission. Baphuma Faith. They leave Faith Mission. Baya gospel. And go to gospel. Abase gospel. And those who are in gospel. Baya assemblies. They go to assemblies. Baphi abasindiswayo. Where are the ones being saved? Where's God? Uphi uNkulunkulu? Phuma amaxoki ngala. Hypocrites come from this side Eyongena ngala. and goes to this side. Eyomosha ngala. They destroy here. Sijabule. And then we are happy. Sizwa amaphimbo amahle. And we hear their nice Kodwa voices ngenaThixo. without God. Kwenze njani? What's happening? Kwenze njani? What is happening? Lento le yethu This thing of ours, isenza sigcine sixabana. it makes us to fight one another. Apostoli nesonto nje angangeni kulo. This apostle, there is a church it does not enter. Nompostoli lo khona isonto angangeni And the kulo. other apostle, there is a church it Khona does not abapostoli visit. angakhulumisani There nabo. are apostles whom you cannot talk to, Ababizwa ngebandla likaJesu. but they are called by the church of Liphi Jesus. ibandla likaJesu? Where is the church of Christ? Ah, Jesu. Hey. Anisafundi nala emzimbeni yenu. You are not even learning from your body Ukuthi le mino yenu that your fingers ayikaze ixabane. never quarrel. Namehlo enu Your eyes akaze axabane kuwe. never quarrel each other. Kodwa nina But you, niba ngamasonto. you are fighting against Bangani it. uThixo. You must fight for God. Bangani uThixo. Fight for God. Lento amasonto. This thing of churches, Bangani uThixo. quarreling him, Funeni yena. seek him. Esenokutholwa. When is to be found? Imbize. You must call him. Eseseduze. When he is near. Omubi. And the evil one must leave his evil ways. Oh, Hallelujah. Jesus. Makunomuntu ongezwani naye. If there's someone you Ufuna ukushumayela leli vangeli. get well with him, you want to preach, Ushamalone naye. go and reconcile with the person. Yebo. Hey, Nkosi. Ungashumayeli. Don't preach. Kanti umuntu ongezwani naye. If there's someone you Yeah, yeah. are stop this thing. Lento yegazi. This is for blood. Akuyona yamavesi le. It's not for verses. Akuyona yamavesi le. It's not for verses. Akuyona yama-Hebrew language It's lento. not for Hebrew Akuyona words. yama-Greek language It's lento. not for Greek words. Lento kaJesu lento. This is for Jesus. Wayifela uJesu He lento. died for it. Waphuma igazi ngalento. His blood was shed. Akudlalwa You ngalento. must not joke with Sihamba this. phezu kwegazi lomuntu. We are walking on top of the blood. Sikhuluma kanje. You see us speaking like this. My God. Sinenkunga. Lord. Sinenkunga. Sinenkunga. We have courage. Sinenkunga. Wafa umuntu ngathi. Someone died. Umuntu wasambulala. We killed a person Wasithe yena abona namhlanje. and then he's gone. Igama lakhe uJesu. His name was Jesus. Samubese. We killed him. Namhlanje sihamba phezu kwegazi lakhe. We are walking on this blood. Lento akuyona yokudlala le. This thing is not for games. Waze wahamba kuthi uJesu. He left being called Jesus. Waze wahamba. He left. Waze wahamba. He left. Nabo Paul bayidla lento. And Paul No, John bayidla and lento. John ate these things. Ah, Jesus. Lento ifuna umuntu omthembayo. Yeah. It wants a person who trusts him. Naye uNkulunkulu ufuna kwethemba. And God must trust you also. Kwethemba ngathi uNkulunkulu uyakufica endlini ukufika awazi ukuthi kudumile. He must trust you that when he visits you at home, he finds you don't know whether the sun is setting or rising. iBhayibheli lithi njalo ngesikhathi uma ufuna ukhele sithi iBhayibheli njalo ngokuphola kwelanga The Bible says, at the cool of the day, uNkulunkulu wayehla God used to come evakashela umuntu. and visit us. Abantu namhlanje Where are people today abavakashelwa uThixo who are being visited by God? bayavakasha abantu People are visiting, kodwa uThixo avakasha. but God is not visiting. Ah, Jesus. Silibele. uNkulunkulu ufuna ukusebenza umhlaba ufuna ukudla uNkulunkulu uyababiza abantu baphuma emasontweni uyazi bafethu nize nibone ukuthi lento yethu iyimfishi imfishana. God wants to call people, wants to use people, but we are so busy, we have forgotten. Useless before God. We are just useless before Him. uNkulunkulu ukhiphe assemblies of God. God took you out from assemblies of Njengoba God. uNkulunkulu ekhiphile ebandleni leliya As He took you out from the church, akakhiphelanga ukudlala. He did not take you out for Kuyena gain. ukuthi wangiye emsebenzini. He called you for work. Ungadlali endleleni. Not to play in Ungancengi nabapostoli abafika ngendlela. Not to beg even the Abapostoli bafike sebekhathele. You might find them Dlula kubo. Pass from Trust them. the Lord with all your heart. Methemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. IBhayibheli lithi uqale kushiya umuntu othanda umuntu. The Bible says Christ is a person who trusts in a man. Ufika abantu abaphelelwe ukukholwa. You will find Ufika amagobongo aphelelwe ukukholwa. You will find people who have lost Ufika faith, empty people. Ufika eqinisweni, ufika abantu abaphelelwe ukukholwa. When you come in salvation, you find people who do not have faith. You stand together with them. You are also going to die just like them. Wena okwakho Yours, dlule ebantwini pass from them. and trust the Lord. Umethemba uJehova. Yes, Jesus. Uyokwenza into enkulu kakhulu ngawe. God wants to do great things with you. Ungalibali. Don't delay. Don't delay. Amadlebe lawo uwavule kakhulu. Open your ears. Amadlebe awona ukulalela ama generation. Your ears are not for listening generations. Amadlebe akuwona ukulalela amandiya lawa adlala ama They are television. not for listening to those Indian soapies. Ukulalela iphimbo likaNkulunkulu. Your ears are for listening to the voice of God. Yeah. Abasekho abantu abasajwayelekile There are no such people abasalalela iphimbo likaNkulunkulu. who are listening to the voice of Abantu God. baxabana ngisho endlini. People fight even in the house. They fight with his wife. Afika la kule ndawo. And then he comes to the Usho pulpit uJehova. and say, "Thus says the Lord." Umbuzo wami uthi ushoni And my question kodwa is, inhliziyo what does he say? idungekile. Ukujwayela amavesi ungayenzi. You are used to Mawuxabene verses. noma ekhaya. If you are not at peace with your wife at home, Ushaya isikhathi sokuza enkonzweni. and it's time to go to church, Kwangenzeka mhlambe kubuyiswane kahle. and you did not find time to reconcile and sort that thing, don't come here. Ungezi la. Don't come here. Ungabatsheli abazalwane into ongeyona. Don't tell believers something which you are not. Funa umthemba uNkulunkulu. Trust the Lord. Abazalwane obazele babe njengawe. People whom you gave birth, they must be Abantu like you. abamesabayo uNkulunkulu. They must be believers who fears the Lord. Ungazali ibandla elingamesabi uNkulunkulu. Don't give birth to a Ngoba la church who kuwena does not fear God. ethembile wakhuluma nawe. Because as God trusted you and spoke to you, uNkulunkulu kunezinto azifakile la kuwena. there are things which God has inserted in you. Asikazaziboni. We have not seen them yet. Sozibona ngabantwana bakho. We will see those things through your Ezinye zazo children. zizovela kubantwana bakho. Some of those things are Uma going to be zingavelanga kuwena revealed. kodwa zizovela They may not be seen to you, zila kuwena. but from your loins. Kodwa uma ungalaleli, But if you don't, if you disobey, umuntu olusayo uyalalela. a shepherd listens. Akami phakathi kwezimvu. It does not stand in the midst of the Umuntu sheep. olusayo izimvu zidla lapha ya. A shepherd, the flock feeds there, Yena amela. and he stands at a distance. Ubona ukuthi zidla kanjani. He wants to see how they Ushaya ikhwela, feed, hey, and he blows a ukuze whistle abone kahle egulayo. so that he can see the one which is sick. Ibandla likaJesu liphathwa kanjani? It is how the church of God is kept. Ungabi futhi mkhulu kubo. Don't be great in them, Kodwa uNkulunkulu ufana kwenze ube mkhulu but God must make you big ukuze uNkulunkulu akukhulise so that God can raise you entweni zikamoya. in the things of the Spirit. Indaba kaNkulunkulu ayigcini ngokufunda uGenesis esambulo. This thing of God does not end in Genesis and Revelations. Iyadlula kuGenesis. It passes from Genesis Ifinyelele kuyena olobe ngoGenesis. and arrives to him who wrote about Genesis. Ungakhohlwa abantu ababelobile uGenesis. Don't forget the people who wrote Genesis. Babetshelwa ivoice kaNkulunkulu. The voice of God spoke to their Nawe ears. ufuna ufinyelele kuyivoice. You also must arrive to the speaking voice. Ungagcini ngokubuka phansi. Don't end by what is written down. Kusukela namhlanje, It's from today. kusukela namhlanje It's from tonight. uNkulunkulu uzokwandisa. God will expand you. uNkulunkulu uzokukhulisa. God will raise you. uNkulunkulu uzokufihla. God will hide you. uNkulunkulu uzohamba nawe. God will go with you. Noma ngabe ufikelwa iziphi inhlupho, No matter what difficult times uNkulunkulu comes, uzokunqobela zona. God will make you overcome. Ungakhohlwa futhi Don't forget also ukuthi njengoba wamukela uJesu, that as you accepted Jesus, wamukela nobizo lwakhe, you accepted his calling. uyamukele futhi nenhlupheko You yakhe. have also accepted his sufferings. Yebo, injalo. Washesha uthi usathane endleleni. Amen. Don't quickly say it's the devil in your way. Bokwazi ukuthi uNkulunkulu uyakufundisa. You must know that God is teaching you. Abaningi abahamba nawe esontweni kunabazalwane abazofika la esontweni. Many who are with you in the church and some are going to come. Ngiyaprofetha manje. I'm prophesying now. Kusazofika abazalwane abaningi. Believers are going to come, many of them. Bazobe bengeve beze. They will not come because they are here to serve you. Bazosondela kuwe. They will come close to you. Engangathi bazokhonza nawe. Like they are here to worship, fellowship with you. Baba bazalwane futhi. They are believers. Ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uzosebenzisa bona futhi. Don't forget that God will use them ukuze inhliziyo yakho to trouble your heart. Sebephuma ebandleni. And when they leave you, sebeqala bekhuluma ngabanye abazalwane ebandleni. They start gossiping about other believers. Beshiya ibandla. And they leave your church. Ungabokhathazeka. You must not be worried. Ngoba sengikutshelile. Because I have told you. Bayophuma nje bahambe. They will just leave and go. Kodwa wena into efanele uyenze. But what you must do, umethembe uNkulunkulu. Trust the Lord. Lo okubizile, him who called you, uzoma nawe. will stand with you. Noma abantu bangakushiya, even if people can leave you, kodwa yena but he uzoma nawe. He will stand with you. Ungakhohlwa nceku yenkosi. Don't forget, man of God, uNkulunkulu that God, njengoba ezohamba nawe, as he will go with you, wethembe wena. He trusts you. Wethembe wena. He's trusting you. Wethembe wena. He trusts in you. Inhlungu ozobhekana nayo, the pain you're going to experience, ngeke ikubulale. is not going to kill you. Obuza kuthina. You must ask from us. Siyokuxoxela. We are going to tell you. Siyokubona ibandla lelikhulu. As you see the church big as it Ligcwele is, umhlaba wonke. full all over the world. Njengoba ulibona leliningi kangaka nje. See the many like this. Sengezwa ubuhlungu obumangalisayo. I had so much pain. Abanye bafika nemali enkulu. Some came with huge amounts of money. Bangipha. And gave to me. Abanye bangithengela imoto. Some bought cars for me. Basithengela imoto ezintsha. They bought new cars for us. Sajabula. We were happy. Sithi uNkulunkulu usiphe imoto. And say God has blessed us with a car. uNkulunkulu wayezositest. And God, yet God was testing Ukuthi us. sithembe yena. That are we trusting him? Bathi mzwana bezithatha imoto zabo. When they wanted their cars back, Inhliziyo yethu. our hearts. Ngoba sasimethemba. Because we trusted him. Ngayo yonke. With all inhliziyo. our heart. Sange sisale kuleya nto. We never. Baphuma bafowethu nemali yabo. They left with their Baphuma money. nemoto zabo. They took their cars. Ngesikhathi bekhipha imoto zabo. When they took their cars from Ngoba us. zasezino 3 years. Because they were 3 years with us. Zazikade zizintsha. They were new. uNkulunkulu wayazi ukuthi ufuna usifakele imoto ezinye. God knew that he's going to bring other cars. Kodwa thina sabona ngathi siyahlushwa. But we thought we were being Masibona troubled. siphuca imoto. When we see people taking their cars. Izinto ezintsha. Yet God is preparing new Njalo cars. makuzofika inhlungu, makufika inhlungu, Always when pain comes, ubokwazi ukuthi inhlungu iza nenyembezi. You must know that the pain comes with tears. Futhi emva kwenyembezi, And after the tears, khona inyembezi futhi. there are tears also. Zokuhleka. But tears of joy. Ngawo lamehlo. With the same eyes. Ngawo lo mlomo. And with the same mouth. Lo kade ukhala. Which you were crying. Namehlo kade ekhala. And the eyes you were crying. Uyiswa ngakho futhi. It again uses Ngawo lo mzimba. the same body. Okade uhlushwa. Which was being troubled. Nentokozo maseyibuyiswa. When joy comes, Ibuyisela kulo mzimba. it comes to the same body. God bless you. uNkulunkulu akubusise. Njalo siphakame. May we rise. Thandike bafowethu ukuthi inethu ngisuke ngikhuluma ngempela ngithi ngiyakhala mfowethu Dlamini, ngiyakhala bapostoli, ngoba inkosi ngibatshele laba ngithi inkosi njengoba isishumayelisa kwakufanele ngihambe emhlabeni ngina 43 years, kodwa inkosi yangenzela umusa, yangenzela iminyaka engathanda ukuyisho ukuthi mngaka. Babeyithatha kancane uma ngimxoxela yona, babeyithatha nje kancane. Sengikhuluma ebudaleni manje, futhi bayazi amakhehla lawo engihamba nawo ukuthi njengoba ngikhuluma ebudaleni nje sengikhuluma eminyakeni yokuyosithela. Ngiye ngithi kubapostoli laba ngithi maningayibambanga into engishoyo noyibamba lishone la. Ngiyabuza namanje ukuthi masihamba kulomhlaba bani ozosala ibamba lento ekhuluma iqiniso likaJesu azasithele. Ngidabuka empostoli wami ngithi njengoba nisebancane kangaka nginidabukele, ngithi kodwa uNkulunkulu lamadoda akakhuluma iqiniso azayofa engancike umuntu, engancike imali yamuntu, engancike kudla komuntu. Ngiyanithandazela bafowethu nenikhulayo ukuthi hayi bo, musani ukuthi mase nifike phambi kwabantu nidlale, ngoba nizojajwa uNkulunkulu kabuhlungu. Uyonibuza uNkulunkulu athi nganinikeza ithuba ngathi hambani nilanda abantu nangabalanda abantu. Neqiniso lakhe uNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu ukhipha abantu emabandleni athize, niwaziyo amabandla omthetho, nani wanikhipha wathi hambani yoshumayela. Nathi manifika emasontweni nafike nadlala, nabona imali esontweni, nabona iy'moto esontweni, naseniyalibala nadlala. Kusasa i-judgment, uNkulunkulu ezonibuza athi iphi incwadi enganikelwe ngathi hambani niyokhuluma emhlabeni, nithi abantu abaphenduke ngoba umbuso wezulu usondele. Njengoba umbona uDlamini ekhishiwe la sikhishwe khona, ukhishelwe kona lokho, ngoba kukhona la singakafiki thina khona. What if sifa ingenzekanga intando kaNkulunkulu? Nkosi, thina sesiyahamba, ngcono nina, sesiyahamba thina, kodwa sifuna ukushiya into esiyibonayo emhlabeni. Sishiya abantu sebeqala amabhizinisi bengasalishumayela izwi likaNkulunkulu. Abantu sebeqala amabhizinisi, abanye badayisa ama-perfume bathi holy perfume, abanye badayisa amanzi bathi holy water, abanye badayisa amafutha bathi yini, i-holy oil, yini, anointing oil. Le anointing oil uNkulunkulu azange abeke lento engaphandle, lithi iBhayibheli ingakhonza abanye onkulunkulu. Nento nje ekuthiwa ingakhonzwa, hayibo, ayingakhonzwa uNkulunkulu yena yedwa. Bafethu, simethembe yena. uNkulunkulu ufuna ukwenza imanga nemangaliso. Uzothiwa uNkulunkulu ushisa ikhensa, weshisa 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 ikhensa ngezwi. Awu, sesiyasaba manje ukuthandazela umuntu uhamba nge-wheelchair, sebafo ngithi nobhengu nocheliza noduma sebashona. Noma esivusa thina, usivusela ubala, usivusela kubona obaba uNdlela njengamanje eqolisa umpostoli, usivusela kobaba uNdlela beshumayela izwi, beshumayela iBhayibheli, bashiye kanjalo, angaveli amandla kaThixo. Nawazalwa abazalwa kanjalo ngamavesi, angaveli amandla kaThixo. uNkulunkulu ufuna ukubonakala ngamandla akhe, ngezwi nangamandla. Ushoda ngamadoda uNkulunkulu, njengoba sisho sithi makhulu amagama, kodwa amandla nezwi lakhe kusele. Ngicela sivala amehlo. Awu bafethu, namhlanje ake sithandazeni. Ngiyacela bafethu, ngiyacela nawe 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 nawe. Ngifuna sithandazele lento namhlanje ebusuku ukuthi uNkulunkulu ngehlise. Ngehlise manje. Vele ungehlise uNkulunkulu, ngehlise. Ngifuna ukwethemba. Hallelujah. Ngikwethembe ngayo yonke inhliziyo yami. Leke bafethu ibhekene nathi sonke ngqo.